ARSA Alikinor mazé goliyoré, uggúa jomaat loiyóre ham gorí zaibar loi buliyóre onoráre beggúnore dawot diya zar. Zodi no goródde óile, ziín no goríba, ín halaki zaiba goi, duniyai no faiba, ahérato no faiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar kessú manúic dhimikirsin, dhimikirsin hoi hoi, ziínottú iman nái, hítara héndilla hodún awaz diyoré, hítara hodún munafekor fúañti, beiman ókkolor fúañti sáñt dedde asé. Ó mor báiyain ókkol, dhimikirsi hoóde íba moncayi, moncayi Islami kanun no. Añáráttu dhimikirsi noiyóre Ruáingar hók luwa no foribó. Ruáingar hók, Ruáingare duniyair bainal koumor, bainal koumot zaiyóre, bainal koumor moktofot zai, duniyair kuthor mazé zaiyóre, duniyai Ruáinga hoóde íba nationality, Ruáinga hoóde íba Arkanor nationality wala, Arkanor bacinda, asóle bacinda héng hoi hagos gorá foribó, incállah. Toi añára dhimikirsi loiyóre Ruáingar hók loibálla añára honódin kucíc no goríyum. Añára dhimikirsi no sai. Añárar hókkan loi féli añáráre gulam banai, Mogore baár mulukóttun, hé, bidecóttu aní, taráre tairansa diyoré, añáráre naingansa banai, añáráre gulam banaiyóre, añáráre dessára banai, añáráre zulum goijjé de. Onorá dolil só, Arkanor zobinor Lawakaye ki hoiyé, Lawaka Ujimoye, Ruáinga hoóde íba neille de asé de, goille de nái. Toi zulum hát duara gorí faijjé. E Ruáingar nafak tabbe dalal ókkol, ziín niki baár mulukor mazé thái bañdí bañdí, Ruáingar nam baade, Ruáingar lidar hoi hoi besa kina gorí koumor gola haçi haçi hár. E beimanor hándani ínor duara Ruáingare aziya dessára koum dessára banai faijjé de. Hétolla zedún decór bútore báiyain ókkol asó, onorá ze torika loiyóre, foisá loiyóre, Ruáinga koumor hók no faibólla, rait no faibólla ziíne awaz dór, onorá ezzonó basi no faribá. Onorá ezzonó basi no faribá. Añáráttu koum no lager, añáráttu zominor rait lager de. Tuáñrar dóilla héndilla beiman foñsá ókkol híin raká no foré. Te hétolla Allar waste onorá kolma fori musolman ói zogói, Arkan Rohingya Salvation Army mazé dakél ói, onorá hókolla zominor malek óibolla zodi kucíc goródde óile zominor malek ói faribá, tóile azadi hoóde yián ki cis yián dekí faribá. Añára azadi hoóde yián ki cis no zaní. Añáráttu gulami, gulami loi sóle, gulami, gulami ektiyar gorí gorí, gulam banai banai aró añáráre eddúr tainné de hétolla añára azadi ki cis yián no sinir. Baár mulukot zai uggúa gurfa faile, uggúa beçi faile yián cánti buli buzir. Ó mor báiyain ókkol, tuáñra bidecór mazé miliyar miliyar tiañ logói, tuáñrar honó kisimor kodor nái, ótoco gulam. Ar bas ki onorá buzódde añára Amerika zair, Kanada zair, walana falana zair, Ostréliya zair, añárar héçe bicí cánti, eén de, gom de, añárar nationality der, oón der, eén de hoiyóre zindigi hotá hoór. Bilkul sóiyi. Mogor lekin tuáñra iman loi soli no faribá eçé. Tuáñra iman loiyóre mori no faribá. Tuáñra moribá ari iman loi. Allaye Kuranor mazé ki hoiyé? "قوا أنفسكم وأهليكم نارا." Tui óti tor fuain suain, tor ahale wayalore jahannamottu basa. Toi tui jahannamor zagar mazé felai dór goi, hítarattu kengóri basi faribá, ítara kengóri basi faribó? Monca iman zakkar mazé din mozin kengóri solibó? Tuáñra Allar pak zagat aiccí de hodún Ruáingga koum, inor halot só zai. Monca i zettót ítara din hárai felaiyé. Hétolla Allaye olgalaiyóre Allar pak zagattú neelai felibó ítarare. Hétolla tuáñra ekkán nafak decót zai, tuáñrar nize baze de asé imandar kora laibo né? Tuáñrar fuain suain hoçé eri zaiba? Jahannamor rastar mazé eri zaiba goi. Ítara jahannamor rasta ektiyar gorí, ektiyar no gorí, jonnotor rasta kengóri ektiyar gorí faribó? Sai hoó sai. Monca i de hétolla iman mozin soli no faribó. Tuáñra mori faribá iman loiyóre. Mogor tuáñr fuain suain óde óde boddin ói zaibo goi. Hé hotálla, ó mor bazi ókkol, Allaye háyat diyé dé 70 bosór kada zindigi. Yíanor mazé bóle duniyai zal mari faribá dé, kuittái no faribá, tuáñttú 50cán duan gorí faribá, 1 lakkán garí gorí faribá, eé? Bout kisimor foicá gorí faribá, mogor tuñí hái no faribá. Etolla Allah adde Allah Rosulor hókum motabek, kanun motabek, córiyot motabek, ziyán goró híyan cúñço zodi cúñço tuñí gorí faró dóile, híyanor mazé Allar borkot asé. Híyan ebadotor bútore cámil. Zedún doulot hamor, foicá hamor, ze honó ham goríba, beggún ebadotor mazé cámil óibo, Allah adde Allah Rosulor hókum motabek zodi ódde óile. Hétolla ziín gair koumor ektiyar gorí, Ruáingar mujahed banai, Ruáingar uggúa areggúa mujahed banai, kaferor mocuwara loi, tuáñra ziín kaferor sáñt diyóre, tuáñra ham gorór, goríbo, gorór buli hoiyóre nam gor, onora duniyaittú basi no faribá, háliya moronor fore jahannamot za foribó. Tuáñra ARSA re maribólla, Mongdur mazé gola diyó de manúic, e beiman ókkol. Tuáñra ARSA r nam di, tuáñra ARSA re maribólla buli hoi rasta loi, Bormar hókumotottún, Mogottún, zibá niki nam loiyóre manúic diyó, hín duniyait hálak ói zaibó goi, duniyait no faibo, ahératot no faibo. Te hétolla jahannomi ham ín félai do goi, koumore koum buli buzí, koumor hókkor uore, koumor mustakbololla, ín ham gorí zodi zai faró dóile, nizor ekkán zomin banai faró dóile, tuñí moille cánti faiba de. Tuñí zomin no banaiyóre, zominor hókdar no ói, tuñí zodi gulam boni moijjó dóile, tuáñr koumo gulam boni, tuáñr fuain suain, abad ul abad zedún aibo, beggún gulam boni mora foribo. Etolla azadilla kucíc goró báiyain, ín duniyair zindigi besa kina soler, besa kina ín félai do. Háliya beggún tuñí mori zaibo, honikka táki no fariyum. Duhabazi, batfari, 75 bosór foijjonto gorédde ín fura koumottún, fura koumor kúnor bútore goli giyói. Ín nelati bout mehénnot asé. Bout kisimor mehénnot asé. Uggúa manúic biyaram foijjé, feçor bútore, jisimor bútore hámaká operecon gorá forer. Operecon goráile hámaká duk fa foribó, duk bordac gorá foribó. Híte ar bordac gorí no fari ki goré? Ó bazi ókkol, more foicá do, kessú no táile, mayusi óileyo de asé, nizor feç siribólla de asé lagai de. Toi onora híyan buzí no farer, Allaye tuáñra demak di zano, tuáñra ono goru muci no bana. Bout duk fa foribó, duk fai baade cúk aiyé de. إن مع العسر يسرا. Allaye Kuranot hoi diye, añára maniyum de. Yar baade hoó de ín beimanor hotá, añára honikar hotá no mani. Hé hotálla mor bazi ókkol, ín cúri de félo, duhabazi, dagabazi gorí foicá hama, ín félai de félo. Ín Allaye zodi ín no félo de tuáñra duniyair mazé hálak gorí daháibo Allaye. Ín gozob, Arkanor zominor mazé ín soler, ín gozob, gozob ín. Ín Allar gozob foijjé tuáñrar uore. Dui foicá loiyóre dinore besódde tolla, koumore besódde tolla, Allar gozob lanot aiccé de, aró aibó. Ínottú basibólla musolman ói kolma fori, ARSA Alikinamma goliyóre, uggúa jomaat loiyóre ham gorí zaibálla buliyóre onorare beggúnore dawot diya zar. Zodi no goró de óile, zin no goríba, ín hálak ói zaibá goi, duniyait no faiba, ahératot no faiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.